Ino ndi Zodiac Exclusive ndipo muli ndine Alex Banda. Lelo tili ndi mlendo wathu ndi Audrey Mwala. Iwowa ndi Managing Director wa Sycamore Concert komanso Sycamore Credit Limited. Ali pano kufuna kuzatiunikira kuti kodi chuma tingapange bwanji. Mchingereza amanena kuti she is a staunch believer and advocate of wealth creation. Madam Mwala, welcome to Zodiac Exclusive. Thank you very much. Tukumana pano pomwe posachedwa apa World Bank yanena kuti 75% anthu atatu mwa anayi aliwonse mdziko muno ndosauka. Inuyo timangopereka introduction apa kuti you are a staunch advocate wa wealth creation kapena kupanga chuma. Timafuna timvetse kuti kodi malo moti tidzipita gawo linali kuvuka mu umphawi tikupitirirabe kuvutika tsiku ndi tsiku. Anthu atatu mwa anayi aliwonse ali mu umphawi. Ngati dziko tikulephera pacha. Kwa ineyo chomwe ndinganene ndicho kuti chimene chimavuta kwambiri kuti anthu tichoke mu umphawi chimachokera mwa chimene iweyo ngati munthu ungathe kupanga. Ndiyeno timakhala kuti tikuyembekezera kuti zinthu zizakhala bwino kapena tikuyembekezera kuti mwina akuluakulu athu autitsogolera ngati kuboma apangisa zinthu kuti ziyende bwino, koma ndimaona ngati pamakhala mbali imodzi imene ifeyo timapezeka kuti sitikupanga, imene tikuzifunsa kuti kodi ineyo ndingapange chani kuti zitheke mu mavutowa. I hope mwandimvetsetsa pamene popo. Chifukwa chokuti timakhala ndi kusiya kupitirira kupanga chinthu olo kulephera kupanga chinthu chifukwa chokuti tikuona kuti environment sili bwino. Komano chimene ndimaona ngati chimatisowa titakhala kuti tayipeza answer yake yokuti mu environment yoyipayi, mu environment yovutayi ndingapange chani. In other words, kupanga accept environment yathu kuti this is what we are. And ndikuyamba tayimba kaye tapanga kaye pause kupanga looking at the problems. Kupanga blame environment imene ilili. Koma ndikuona nokuti okay, let's assume kuti normal environment ndi imene iyi. Now what can I do? So chimene ndimaona ngati chimavuta kwambiri, chimene titakhala kuti tachipanga unlock ndi our ability to see the opportunities in the current environment. Not waiting for someone, also not waiting for the situation to be better. So if we can, so what chimene ndikufuna ndithandauze njokuti mmene ndinaonera, it's all about the mindset. Ndikumbukira titi ndi Malawi 2063. Mu Malawi 2063 muja muli ma pillars and ma enablers okuti tingapange create wealth bwanji. Awakamba za industrialization, komano mutati muone pa ma enablers paja 7 enablers, one of them ndiya mindset change. And mmene mujamo munalembedwa za inclusive wealth creation. So titakhala ngati kuti Amalawi tangoitenga document imene ijayo as chinthu chokuti ndicha ineyo, kuti ngati ineyo ndikuyenera kuti ndisinthe maganizo anga, ngati ineyo ndikuyenera kuti ndipange chuma chokuti inenso ndikhale mmodzi mwa iyo. Wina aliyense atachilandira nkudziwa kuti ineyo kuti ndikhale ndi chuma sizikutengera ankolo akutaona, kapena sizikutengera aboma, kapena sizikutengera kuti kwacha ikhale bwino, komano munchipwirikiti momwemo ineyo ndipezemo njira yokuti moyo wanga usinthe. Nde mindset imeneyo ikakhala kuti yasinthika, ndikuona ngati ndi chiyambi chimene chingatithandize kuti dziko lathu lino lipite patsogolo. Koma ndifo konzeka ngati Amalawi chifukwa mindset change ndikuti ndiweka. Yes. You do an introspection. Yes. Ndifo konzeka Amalawi. Ine ndimaona ngati kuti chifukwa part of the mindset change imatengeranso ndi magulu amene tili nawo. Chizungu chake tikuti network. So mutati muzaone network imene ambiri timakhalamo, magulu amene timakhalamo, kaya ndi a physical, kaya ndi a pa internet, kaya ndi ma WhatsApp omwewa, mmachuluka anthu
a mindset yoti ndi ya negative, anthu okuti chilichonse amaonapo choyipa, kunyoza, because what you should know ndi kuti palibe chinthu cha perfect, everything will always have challenges. So now pamakhala anthu ena okuti pa chinthucho ndi chabwino inde koma pali ichi cholephera, chimene wamaona ndi chiti cholepheracho. So the problem imene makhalapo yokuti anthu fe mwina tikulepherano kuti tisinthe ndiyo kuti kodi tikupanga associate ndi anthu amaganizo otani. Chifukwa tikakakhala muchigulu chokuti pachina chilichonse anthu akungonyoza, pachina chilichonse anthu akungoona chinthu cha negative, imene je ndi poison, imene it poisons our minds to accept kuti ifeyo ndife okhoza, palibe chimene talakwisa, koma yalakwisa ndi environment, yalakwisa ndi economy. And as a result, if you find kuti aliyense akuyankhula zimene zichazo, you get comfort to see kuti sindingathe kupanga chinthu chifukwa kuti zinthu sizili bwino. So problem ina imene ndayiona ndi ya the groups that we are, tili ndi chigulu cha anthu ambiri amene ali negative, komano titakhoti tafikira anthu amene aja ndikwasintha maganizo, muzaona kuti zinthu zizasintha. Ndimakumbukira panali nthawi ina yake not very long ago, panali china chake chimene ineyo ndinaponya pagulu. Ndi pagulupo panali anthu ena akunja akuti ndi Amalawi koma akukhala kunja. So chinali chokhudzana ndi conference imene tikupanga ya wealth creation, nde ndimayitana, nde nditachiponya pamene pacha wina wake anazalemba kuti akubawa musapange click link imeneyi. Nde ndinamuyimbira phone munthu uja, nde ndila chimwene ndinaponya malonda anga pansikapa, koma ndaona kuti mwanena kuti ndife akuba, ndimafuna ndingodziwa palipo pena pake pamene tinachita china chake chimene munaona kuti tinapanga zakuba. Akuti link yake ichi, nde ndatiya inaponya ina yake, komano iniyo mwalankhula zakuti iyayi ndi zachani, nde ndinayamba kumfotokozera ndati zimene zizi ndizokuti tinayamba 2019. Mu 2019 timapanga ma conference every year, timayitana anthu amene apanga chinthu kuti azatiphunzitsa kuti iwo afike pamene papa anafika bwanji. Nde mukumvesera nkhani zija timatola zimene iwo akumana nazo, mmene azigonjetsera, mmene apitirira, mmene achitikira kuti tsiku lina analibe koma lero afika apa. Nde ma conference awa timakhala tikupanga motere mapeto a conversation yathu munthu alijawanena kuti mayi pepani ndipepese, ndipite ndikafufute chicha, komanso ndikufuna ndipemphe kuti bwanji mutumize china chani chichewa, chifukwa vuto lina ifeyo sitimamva kuti ndi chani, nde tinangoyamba kulalata pamene pacha. So the point I'm trying to say ndiyo kuti ine ndikuona ngati kuti anthu ambiri atha kusintha maganizo chitakhala kuti tili ndi mwayi owafikira ndikuwafotokozera, because anthu ambiri amakhala ndi negativity yokhulupirira kuti ineyo mmene zilili apapa sizingatheke kuti zanga zingayendi, koma to just open their mind to show kuti alipo awatu kumapanga mu environment yomweyi, inuyonso ndizotheka, ichi mwachiona, that can help. Now it brings me kuti tikambirane nkhani yoti kumalawi kuno anthu ochulukanso ndosaphunzira kuwerenga komanso kulemba kumadzavuta nthawi zina. Zomwezo zikutumphukiranso kaganizidwe ka munthu kangwiro mu mphawi umene akuchokera ndiwa mgonagona. If it's generational wealth, tikhoza kunena kuti generational poverty. Yes. I want to understand kuti how do you break this chain to ensure kuti munthu ngati ameneyo mwansintha maganizo. What are the steps to wealth creation? You have quoted the Malawi 2063 kuti it's inclusive. Is the platform for Malawi that inclusive? Ineyo mmene ndinaonera ndikukhulupirira kuti everyone has got an opportunity. Everyone ali ndi mwayi wokuti akhoza kukhala included, koma chimene chikumavuta ndi engine imene imapangisa kuti munthu jene yako ya wealth creation iyambe kulira, and engine imene yoyo ikuchokera m'maganizo. Just a simple example, muzatenge munthu mwachitsanzo chabe mwina akukhala kumodzi, ndikutenga munthu wina okuti watengedwa ali ndi opportunity yokhala ku town akupita ku school. At the end of 20 years anthu aja akhala osiyana, chifukwa chokuti wina anali mu environment imene anamva zinthu zanyuwani zamene anaona kuti moyo umakhalidwa mwa mtundu wina, ma ambitions ake amakhalanso a mtundu wina, chifukwa kuti ali ndi that knowledge. So ine ndikuona ngati kuti chimene chikufunikira choyamba panopo ku Malawi kunoko sima handout. Chofunikira panopo ku Malawi kunoko sikuti kapena tikufuna wina wakati mvere chisoni kapena atipase, komano what we need is our minds to be challenged.
We need to get to that situation where your mind is challenged for you to understand kuti iweyo uli ndi manja awiri, uli ndi miyendo iwiri, uli ndi mutu, ukhoza kupanga chinthu. And ndizotheka kuti iweyo ukhoza kupanga chinthu chija utakhala kuti iweyo m'maganizo mwakomo wavomereza. So you've asked the question, what are the steps to wealth creation? Ineyo, from my experience and the experience of nditaona anthu ena amene ndaona kuti moyo wawo sintha, ndimaona ngati kuti the first step of wealth creation is not about having money in your bank account, but it is about having your mind changed. Mind yako ija ikazangosintha ndikuzindikira kuti one, kunja kunoko kuli ma opportunity ambirimbiri, komanso kunja kunoko kuli ndalama zambirimbiri. Ukazangofika pamene popo povomereza kuti sikuti tikumalayo kuno kulibe ndalama, zilipo. Then two, ukafikano popangano accept kuti ndalamazo ndizokuti iweyonso ngati munthu utha kuzipeza. Ndikufikano povomerezano pokhalano ndi desire yokhala ndi that desire kuti ineyo tsopano ndikufuna. First of all, you have to understand kuti tukamba za kupanga chuma. Ndiye kuti upange chuma ndi opposite ya kuthetsa umphawi. Kuvomereza kuti umphawi ndiye kuti ndalama palibe. Ndechoyamba tikadziwe kuti ndalamazo zilipo. Tikangoziuza maganizo kuti kumalayo kunoko ndalama zilipo. Ndalama ile paminga. Inde. Ndiyeno ndi pamene timafunika tipirepo pamingapo. Ndiyeno tiyambira uli beya. Ndiyeno pofunika kuti first of all tivomereze kuti ndalamazo zilipo. Kachiwiri tivomereze kuti ndalamazo, part of that money, it belongs to you. Zikuyenera kuti zibwere kungoti zili matumba mwa anthu ena. Komane iweyo upeze njira kuti ukalandire ndalama ija anthu akupatse. And now to have now that burning desire. And mundimvetsetse. Sindanene kuti kungopanga wish. Koma ndati to have what? A burning desire. Chikhumbo chakhumbo osati chozizira koma cha moto. Chikhumbo choti iweyo kakhala uzizoti ineyo zosauka sindikuzifuna. Mtima uziwira ukadzuka unyasidwe nawo umphawi. Umve upange nseruka uona ukhale kuti iweyo umphawi ndi ndani wako. So you need to have that burning desire, you know. So once you have that burning desire, then you need to tell yourself kuti chimene ndikufuna ndi chani, because you need to have that goal. You need to have that goal clear kuti ineyo kuti ndidziwe kuti umphawi ndathana nawo. Ndikuyenera kuti ndisunthe kuchoka pano pamene ndili pa zero ndifike apa financially, and uchitchule chimene chocho the word uchitchule kuti this is what I want. And then from there, now you need to ask yourself, what am I going to do? What is the bridge? What is the vehicle that will take me from here kuti ndikafike kumene koko? Pamenepo, do you know kuti ndi pamene anthu ambiri amajamira? Anthu ambiri amajamira pokuti kodi transport yokuti nditenge pamene ndili pano ndikafike pamene ndikufuna ndi chani. And ineyo what I've seen ndiyo kuti that is where we give our minds laziness. Timaupatsa maganizo athu timawapatsa ulesi okuti ukafika pamene popo tiyambe kuwauza anthu kuti sitikuzoti tipanga chani, tingapange business yanji, tingapange chani kuti tilemere moyo wathu. If you cannot answer that, then you are not ready to create wealth. Chifukwa chokuti the journey of wealth creation is full of challenges throughout. Mene anthu akutionera papa ena akumaganiza kuti audre mwala samangolankhula amenewa apanga chani kuti iwo mpakana amati motivational speakers basi all they do is talk mumangolankhula mwapanga chani. Of course I know you have a book. Kodi mukulitcha chani book limenechi? Personal finance management strategies. I want to understand because people are skeptical in general. Munthu amakhala wachikaiko nthawi zonse mwachitanji osangoti kulankhula, because I've seen a lot of conferences amene mwachititsa mmalemba ndithu masamba mchezo osiyana-siyana. Inuyo mwachitanji kumbali yofuna kupanga chuma kuno kumalaya? Alright, ndemwina ndiyambe ndi comment imene mwanena ya bukhulo yonena kuti ineyo ndinalemba bukhu limene ndinayipanga launch last year, and that book, the title is Personal Finance Management Strategies. And it is your secret, your blueprint for wealth creation. That book
I want to mention kuti it took me 9 years to write it. 9 years. 9 years. Ndeno ndinapezeka kuti mmene ndinkaliyamba kulemba buku lija ndinkaliyamba ndili munthu wina. And when I say munthu wina, maganizo anga anali anthu wina. Mindset change. Mindset change. Ine I had to go through a mindset change as well. So mmene ndinayamba ndi maganizo aja kuti you know these things where you just talk kuti mukhale ndi budget kuti ndalama zizifika kuchoka pamwe. That's the mindset that I had. Where what I thought was important was kuti have enough money kuti ndalama zisathe zikufikise kumapeto. Then I thought kuti Christmas uzikhaso twasunga ndalama wapita kunyanja ukhaliso ndi ndalama yolipira school fees. I think I had a small mind. I think that's what I had at that point where I thought kuti I was thinking about myself. So that's what I had kuti what can I do so that I don't sleep on an empty tummy. But I noted that the more I started listening to other people, the more I even started attending conferences. And by the way, conference imene ndimanena ija kuti tikupanga conference ya wealth creation. Do you know kuti ndinayionera kuti ndinayionera ku Ghana? The wealth creation conferences that you've been doing. Yes, because around nthawi imeneyoyo mmene ndisanayambe kulemba buku langalo ndinaona pena pake flyer yolemba kuti Wealth Masters, a place where billionaires are made. Napitatu ine ku Ghana ukaphunzira kuti ndikaone kuti factory yopangira mabillionaire imaoneka bwanji. So ngati munafika po peza kenaka kukwera ndege mkupita umene ukaphunzira. Yes, and kuti mutu kaganizidwe kasinthaso. Kanali katasintha because I discovered kuti because it was a lot of money then and I still remember kuti I spent about 1,200,000 that time. Komano then it was a lot of money to me. Komano it was a sacrifice where I told myself kuti if I want kuti ineso ndizakhale billionaire ndipite ndikamve kuti kodi zimakhala bwanji. So I sacrificed kugula ticket yanga ya ndege tinapita kumene koko. So what I want to say ndi I'm coming back to the issue ya book. Zimene ndinaphunzira kumene koko ndinaphunzira nzeru zokuti ndingathe kuyesera pa moyo wanga. So I noticed kuti as I was starting the book ndinayamba ndi a mind of shyness, a mind of timidity, limitation, kumaona kuti ndingopanga kuti it's not like kuti ndikachite kufika apa komano ndingofika apa. That's where I was. Koma as I started trying out things, I started getting surprised with the results. Ndinayamba kuyesera kupanga ma investments awa kuyesera kuona kuti inu zinthu zinzoteka kuyamba izi kuona kuti zinthu zokuteka. By the time I was finishing the book was different because I became different. And what I can say is kuti that book is very practical because if you read it you even see kuti there are a couple of parts where I'm talking about my own story. And very few parts where I talk about other people's story because ineyo ndi malemba zimene zinandithekera ineyo. And what I want to say ndiyo kuti where I am now is not the destination because what I've discovered ndiyo kuti the issue ya wealth creation is not a journey where you can say kuti ndafika. Palibe sufika, it's a process. So ineyo what I'm saying is kuti if I look at myself 9 years ago where I was and if I look at myself where I am today, there's been a movement. And zimene ndinazilemba mbukuzo ndi zimene ndinapanga zimene ndinaona kuti zasintha moyo wanga kuchoka pano kufika pamene popo. So that book ndi book lokuti I believe kuti because it was done here in Malawi, the investments were done here in Malawi ndizotheka kuti munthu ina atazipanga apply iyeso akhoza kuona so simumango lankhula mwana. No, I don't like talking. Koma ndimafuna chinthu ndichiyese. Actually, one thing that I did was also to invest in cryptocurrency. You know, I invested in cryptocurrency not because I wanted to, but I wanted to know. Kuti if I am writing about cryptocurrency in my book, ndikhe kuti I know how it behaves. I know how I can advise someone. So I like to be very practical. Sindibafuna zongolankhula zongoti motivation. Komano ndipange chinthu chokuti ndichotheka because what I've seen ndiyo kuti the journey of wealth creation, the journey of entrepreneurship, zimene zili pa computer ndi zina, zimene zimalankhulidwa pa stage ndi zina, koma pa ground ndi pamene pali the truth. That's when you meet the truth. Kuona kuti zimene zimagwira pa computer pachotha kulemba zinthu zambirimbiri zoone kuti zogwira, koma tapita pa ground ukaone kuti kodi pa ground pakuyenda bwanji. No pa ground mukutakata. Ehe. Tachitimve no kumbali ya Sycamore Concept Limited ndi Sycamore Credit. Chifukwa dziko lino mukumachola 2063. Wealth creation ndekuti musangoona za inu nokha. Pali ena amene mukuwapindulitsa so usiku kapena anthu amene akugwira ntchito kumene
kuli anthu ndithu kumeneko? Yes, alipo ndithu anthu konseko, Sycamore Concert, Sycamore Credit, ndiponso ndiwonjezere Sycamore Wealth. So Sycamore Wealth is a new baby. Yes. So this one is a new baby. It's an asset management company. Imene Reserve Bank yatipasa license yokuti tithandize anthu amene akufuna kuti ayambe ulendo wawo okapanga chuma. Ndefe ntchito yathu ndiyokuti tiziyasungira anthu ndalama, ndikuwapangira invest, ndikuwapasanso advice, financial advice, kuti kodi apange bwanji. Chifukwa your journey to wealth creation is not the same as my journey to wealth creation. Aliyense nthu zosiyana, zimatengera zinthu zosiyana-siyana, kuti kodi inuyo muli pa stage yanji of life, wina ali pati, inuyo ma obligations anu ndotani, inuyo ma sources of income yanu ena ndotani, zaka zanu ndi zotani, ma goals anu ndotani, ma risks amene muli nawo kuti mukhoza kutenga. Chifukwa ine nditotenga ndalama ndikuyipangira invest mu chinthu china chake chokuti return yake ndizayiona only 10 years from now. Koma not everyone can do that. Ena they need to invest money yokuti mawa ikamatha mwezi yambe kubwera. So our role in Sycamore Wealth is to come up with an investment mandate based on the risk profile ya munthu amene tamuona ndi their goals. You've talked about a new baby, which is Sycamore Wealth Management. I hope I've gotten that right. Yeah, limited. Limited. Oh, there's a limited there as well. Yes. You're setting up a company, breaking into the market at a time when Malawi's economy is, I must say, in a turbulent space. It's on fire. It's on fire. Walking on fire. And you are heading there. Yes. Okay, first of all, why? Why are you going there? You know there's fire and you're heading there, right into the ashes. Yeah, because I think we've had a lot of, in our company, the training company, Sycamore Concert, we give people advice on how they can create wealth. And most of the people that we deal with are working in various organizations. So there are different vehicles that one can use to create wealth. Some of them requires your active participation. And most of our clients don't have that time because they are working. So the alternative wealth creation vehicle that they can use is investments, and especially in money market instruments, investments in the securities like my shares on the stock exchange. So what we have had is a very big outcry from our clients that whenever we tell them that, yes, we've given you advice, you can now go and invest, they say when we go to do the investment, we are not being saved immediately because the companies are busy processing so many other clients as well. So they have information, but they don't have a platform where they can invest immediately. So they say, why don't you just create a vehicle for us that we should come and invest every time when we teach us, we should invest immediately. So it was an outcry and a response to our clients that were complaining that they are not accessing the services on time because the service providers are not as many. So we came in to answer that gap, to say that we can take a portion of the people that are not able to be saved and make a difference in their service, in the service provision. The voice of the private sector, MCCCI, continues to say there's a high cost of doing business in the country. You are talking about wealth creation. How can one, an investor, balance the two? Yes. A country ridden in forex distress, Yes. A tough operating environment, Yes. economically. Yes. You have just hinted on the same yourself. Yes. So Yes. how does one balance? Yes. Anthu akwanitse bwanji chifukwa Yes. mukunena kuti ayi ena afuna azisunga ndalama, ena Yes. apite ku stock market. Yes. Ndine bawo anu inuyo kusayika. Komano ndifuna ndidziwe kuti Yes. kodi munthu angatani ndi mmene chuma chikuyendera kuno kumalanga. I think koyambirira tinene kuti tiyambe upanga acknowledge kuti kumalawi kunoko zinthu ndi zovuta. It starts with even wanting to pay.
ma services tiyerekeze kuti like now ndi nthawi yokuti we have now moved, the world has now moved to the world of artificial intelligence. For you to have services abwino from AI models, you need to pay. But you discover kuti ndalama ulinazo kuti upange pay online zikukanika. Forex ulibe. It's a problem. All right? Even for us to travel, you will see kuti ulendo okuti ukanakutengera mwina 1 hour, it takes you mwina 3 hours, 4 hours because the road is bad. You find kuti chinthu choti ukanatha kupanga sanga walephera kuchipanga because the internet yapanga fluctuate, it's not stable. You find kuti china chake chikulephera kayafa cha magetsi. So the point I'm trying to say kuti I am not disputing the fact kuti kumalawi kunoko tinawo ma challenges. And I want to say kumalawi kunoko ma challenges athu ndochuluka, koma that does not mean maiko ena sokulibe ma challenges. Nawonso ma challenges awo ali nawo. Mwina ofewerapo, mwina kapena ndani tundu wina. Ma challenges ake so can probably be kuti bora so kwathu kuja ukaona zina chifukwa iwo awo akozokhala antundu wina. The point I'm trying to say ndi first of all, I would like to acknowledge kuti we are living in a very difficult environment. Even the cost of doing business is extremely high. Now my question is, we have two choices. The first choice is to accept kuti Malawi yavuta, cost of doing business is very high, and therefore we'll do nothing. That's option number one. They will do nothing and just complain. Cost of doing business is high, forex kulibe, markets kulibe, chaka chite, chaka cha mawanso tikumanenso tizadandaule. Chaka chite mpaka na 10 years. Are we going to be alive? What are we going to eat? Is our country going to go anywhere? Or alternatively is accepting there is a problem. Cost of doing business is very high. Now, what do we do? But I'm thinking minimum yankhulira mukungo kamba za local investor. You're not looking at FDI, my foreign direct investors. Yes. Chita akopenchani kubwera kunoko chifukwa kuli mavuto machula noka magetsi kenaka pamwamba pa zimene zizi forex yopalibe ukapanga forex ija akuti ayi ndalama zimene wapanga zo in forex ngati unagulitsa zinthu usanazitenge titapeko so ife ngati boma. In fact kuti utenge ndekuti uchite kusaina mapepala ambiri koma ndalama za governor wa Reserve Bank. Chita nkope munthu wakunja ndi chani. And actually the funny thing imene mukuti naye, I remember kuti ife we had a situation yokuti timafuna titenge ndrama ku account yathu ya koma anatikaniza ndrama zanu. And we said mwati bwanji sitinathe kumvetsetsa. Yeah. So the point I am trying to say ndiyo kuti tivomereze. Tikuvomereza kwambiri. Inde. Tivomereze kuti dziko lisiri chani? Siri bwino. Mavuto alipo. Koma ineyo tikakhala tukamba za foreign investor chimene chingankope kuti abwere kunoko ndi chani. Ineyo funso limene ningakhale nawo ndokuti pakati pati makamba zokuti iyayi kumabwera ma Burundi kodi wacha chimakopa ndi chani kuti abwere kuno. 2, ndingokamba mwina makampani angapo. Kunja kuno kuli Airtel, kunja kuno kuli Standard Bank, kunja kuno kuli Irovo. Aino ake ndi ndani? Ndi ma foreigners, si choncho. Akufuna chani kunoko. So all I'm trying to say is kuti ine ndikuona ngati kuti let's not invest our time in problems, but we should invest our time in solutions. Chifukwa chokuti tikati tiyambe kuyang'ana kuti foreigners abwera, it's all right, asiye nasabwere. Komano ifeyo let's focus on ife tingapange chani. Komano the fact kuti ma foreigners sakubwera kunoko, that one is not entirely true. You find kuti kukubwera ma China kuno. You find kuti kukubwera company ngati za ku Portugal akuzapanga zinthu kunoko akufuna chani, aunapo china chake. So all we can say is kuti if our business as remember when I talk about wealth creation, this is my own approach as a person. I look at wealth creation as something that should start with an individual. I don't like to look at wealth creation as a government policy. Reason yake ndifanya kuti ndinaona kuti muchigulugulumu ndi mmene timabisalira.
and muchigulugulu ndimene timapezeka kuti tikulephera kupanga zinthu because ownership imachepa chifukwa tinza mchigulugulu komanso blame game imachuluka. Koma the question is, I'm looking at you as an individual, iweyo mu environment yovutayi upanga chani? Are you going to fail to start doing something? Are you going to fail to start maybe tingopereka kasimuka example kochepa to start making popcorn, giving it a color and packaging it chifukwa foreigner wina wake sana bwere kuzapanga invest kumalawi kunoko? Ineyo all I can say is kuti tiyang'ane ma opportunities as individuals. Let's not find excuses because even zimene mwalankhula apapa zonena kuti kumalawi kunoko sikuli bwino nchifake ma foreigners sakubwera ndi excuse kale. Because to me, I would want to look at it the other way around, where I would say, kumalawi kunoko ma foreigners sakubwera, that's an opportunity. It means it gives me space as a local person kuti ndiyambe ma investment. Komano mukukamba za kuterekeze chitsanzo mapereka chokazinga pokuponi umthire kantundu basi ndeta nthakopeka. Yes. Koma ndekuti you are a startup. Yes. Koma even to start from the ground up, the current taxation regime ku Malawi sikutilolanso nayo akukukwapulani ni misonkho yodabwitsa even kwambiriso kuposaso munthu amene akubwera kuchokera kunja. Eti makampani ena tikutha kuona kusintha mayina ndekuti kansonkho kena akazembanso. Taxation and levies. What solutions are you offering, or what solutions are you discussing in your other quarters? Ndikukumbani chifukwa munagwira kuso ntchito ku private permission inoyo. And how do we navigate this challenge ya taxation? All right. So ngati mwandimvesesa bwinobwino mindset yanga, ngati mwandimvesesa bwinobwino my approach, I'm not someone who is going to waste time in fighting things that I don't have control over. Not now, even to lobby. Ineyo, this is now, I'm talking at me as an individual. I am not going to invest my energy in fighting things that I have no control over. I am going to look at the current environment. I am going to look at panopo, forex ndiotani, panopo, nsonkho ndiotani, panopo, malevies ndiotani. Now, with these levies, what can I do? So I am not saying that we shouldn't. And remember, what I'm trying to say about Bandioguti, I'm looking at where do I put my energy at the moment. So the point is, I am not saying we should not lobby. For example, there was this tax imene nabwera ya capital gains tax imene nabwera pa shares ya 30% to now kuti ikhale no withholding tax 2%. Imene ijayo ndi chinthu chokuti to me personally ndinachimva kuwawa. Komano my question was kuti, am I going to stop investing chifukwa pabwera nsonkho? I'm going to let my processes amene alipo to lobby, my processes amene alipo, the different institutions to lobby, koma ineyo I will still do my part. And my part is to keep investing so that in future I will be better off. So the point that I'm trying to say ndiyo kuti ineyo ma cost of doing business kandi misonkhoyo ineyo ndikufuna ndinene kuti choyambirira titenge kuti environment yathu mene ili here. Now, what do we do? So, chifukwa cha nsonkho, chifukwa cha maleve, chifukwa cha ma forex mwina kandi ujeni okuti tagula zinthu zoti zagulidwa pa black market ujeni rate ndiyo tula ngati chinthu chija chafika, just as an example chabe, chafika pa mtengo wokuti ife kuti chichigule chikufika pa mtengo wa 10 kwacha. Ndiye kuti ife tiyenera tiyikepo 3 kwacha ngati profit yathu. So that you should take into account zimene zabweras. So if we should take the problems that we have as a base, as a platform, and move forward as we are correcting, because zinthu zina zimapangidwa correct zokha as time is going. Zinthu zina zimapangidwa correct as more people are coming kupezeka kuti zinthu zawo zikuyenda akuoneka kuti they've joined in that system. Then you have a group that will say, now we have a voice, let's go and lobby on this one. Komano ine, I'm trying to avoid the situation where we should sit down and waste the whole year pointing at the problems without doing anything. Ndikuona ngati sizitithandiza ngati dziko kuti tipite patsogolo. Mukutsindika mfundo imeneyi kuti tisamangoona mavuto owoyi paliso mayankho. Yes. So ineyo chimene ndinganene ndiyo kuti focus yanga kwambiri ikupanga focus on munthuyo. Chifukwa chokuti
Individual. Inde. Ine sindofuna za mchigulu. Mwampanikiza munthu. Munthu ndampanikiza. Because timabisala mu chigulu. Timabisala mu government policy. Timabisala mu environment, economic environment. Ine koma ndofuna ndinene kuti tivomereze kuti ifeyo environment yathu ndi imene yoyovutayo. Nawo tipanga chani. Because in that environment ena ayamba kutukuka movuta momwemo. Ena adakalipompo akupanga complain. In fact pakali panopo ena akudikira COVID. Ena anafuna atapanga chinthu koma sanayambe kupanga foti kucha kuno kuna ali COVID. They all this time tizingokamba no because of COVID, you know, this is what affected. Zinthu zinathakali kale. Let's move on. All right? So, you notice kuti even ineyo as a person, I'm a chartered accountant. Ndinaphunzira corporate finance. Imene timayang'ana kuti ngati company tipange chani. I'm also a project expert, a project finance expert, certified project finance expert. Ndinaphunzira za ndalama zokhudzana ndi long-term returns that comes from investing today and expecting a streams of returns over a long period of time. Now, tikayang'ana zimene zizi za project izi ndi mchigulugulu. Tikayang'ana izizi za corporate finance ndi za mchigulugulu. Komano I developed a very strong interest of saying kuti kodi ma principles amene kuti munthu upezeke kuti zinthu zayamba kuyenda, how do you apply it personally? This is where I came up with a book. I talked about a book. So this is my book, The Personal Finance Management. And this is Mastering Strategic Thinking, Financial Discipline, and Smart Investing for Wealth Creation. So in this book, yeah. So in this book, you will notice kuti among the things zimene ndinalemba ndi zokhudzana ndi visionary life. Ndikuona black tax. Black tax iso ili mmene. Ndeiti mene. Ayi mwana iye akatenga zawo, paliso ena amisonkho amene mabwera kuzatenga zawo. Achibale. Ndio siyana. Ndi azamu makomo. Chabwino. Yeah. So now ineyo an important aspect imene ndikuona ngati when you talked about personal finance, the issue yoti we should master the aspect of visionary life. Where as an individual ukudziwa chimene ukufuna, ukudziwa kumene ukufuna upite, ndipo ukulingalira kuti kodi kumene koko ndingakafike kubwanji. So when we are talking about all these things, you know, notice kuti izizi tikazichosa mu project, tikazichosa mu corporate, tikazichosa mu nation, koma tikazifitikisa paife, tionano kuti chimene chititsalire ndi bukhuli ndi ine. Ndeno iwe ndi bukhuli mukayendera limodzi. Ineyo ndipange chani ngati Audrey. Tiwale zoti kunja kuno kuli kaya Minister of Finance amene afunika kuti apange finance zinthu kuti zinthu ziyende bwino. Ife tizisiye zonsezo. Ife tipange kuti ineyo ndipanga chani. Okay? So if you are going to do this, do you know what will happen? In a space of about 10 years, you are going to find that you have created wealth. Now, if I am going to create wealth, I am going to provide service to my nation. It will mean that my import substitution of some of the services will stop, but it will also create job opportunities. It will also create revenue for our country. Kumbali ya ma taxes ndi ma levies. In addition, if this wealth creation concept is not kept by one person, because the other problem imeti inayo kunoku ndiyo kuti alipo tu kumalawi kunoku anthu achuma. Komano chuma chija chikakhala ndi munthu mmodzi, you discover kuti anthu odzamugula amakhala ochepa. Ndipo kufunika kuti titenge uthenga. That's why timakhala ndi ma conference our wealth creation kuti anthu olemera aja taitani. Inuyo munapanga bwanji, munali pati, munakumana ndi zotani. Kuti tipange anthu ambiri okuti they are billionaires. So if we can create a lot of billionaires, what will happen ndiyo kuti inu mupanga china chake cha nzeru choti chikalemba ntchito anthu amene mwalemba ntchito aja amene aja abwera ku office atakwera minibus. Anthu ama minibus ndekuti achani akupeza ndalama. Amene aja akalipira misonkho, kampani ya misonkho ikupeza ndalama. Anthu mwalemba aja mwapitisa ku Precious Medicals, mukakhaotika mukuwapitisa kandi kumazemu, mupeza kuti anthu amene ajawo akupezeka kuti akupereka ndalama yoti anthu akumene kujaso atani apeze ntchito. So all I can say is kuti personal wealth creation is a good thing. When you create wealth, it is going to help the nation to become a rich country. Tikamati Malawi ndi dziko losauka, munayamba ndi mawu onena kuti 75% of people in Malawi are poor.
And because 3 out of every 4 people in Malawi are poor, the whole country of Malawi is called a poor country. Nde ine ndikuona ngati kuti aboma azipanga zawo, azipanga zokonza kaya afuna ma project yanji, komanso ifeyo ngati anthu tiyitenge Malawi 2063 ija tiyipange implement pa ife kuti aboma akamapanga zawo zija ife tikhale tikuwapangisa anthu kuti akhale olemera. Inuyo mukalemera, ine ndikalemera, ena awiri so akalemera, ndiye kuti tizinena kuti 4 people out of 4 people in Malawi are billionaires. And if now that happens, ndiye kuti Malawi will become what? A rich nation. Malawi ikusauka dziko lifa cha ifeyo anthu. Baika ndamene akupangisa Malawi kuti ikhale yosauka. Ndiye tikakampeza aliyese ndikumpanikiza kuti iweyo lemera, kuyambira lerolo iweyo dzuka, uthamange, taganiza kuti upanga chani. Tapeza njira ena amati ndilibe capital, koma to let them know kuti capital imabwera mu njira zosiyana-siyana, kapeze njira yoti iweyo nzeru zako ndi manja ako ikhale capital. Ndema tizinchifale mapanga ma wealth creation summit. Yes. Kwa mabilionea nokha kumeneko. Kapena ifeso tigwele kumeneko. No, aliyense akhoza kubwera. What we do is we just ask anthu amene tikuona kuti awawa they've moved. Mu August munene nsonkhano wina. Kuli ndani kumeneko? Kumene kuli Madam Patricia Mwase, ndi nzimayi amene anayamba kampani imene timati credit data. Ndi imene imakhala ikusunga panga track kuti ngati suna bweze ngongole saza kupasa ngongole yotu kapangire business. All right? Then olo kumedefu sunga piti. Sunga piti. Olo kusika mo credit sunga piti. Timatisa na upase ngongole nemamba takafusa mayi Patricia kuti uyuyu akuoneka bwanji ali bwino kapena ali ndi mavuto. Actually you dead back to student loans as well. Kumene kuti. So kuti ngati suna pere ngongole ya school. Ikukutsata. Yeah, so kuli mayi Patricia Mwase. Then kuli Mr. Benedicto Nkoma. Mr. Benedicto Nkoma ali ndi investments imene amatithandiza ife kuti tikhale ndi motivation kwa anthu amene tinagwira ku ntchito nthawi yayitali. Chifukwa iwo anagwira ntchito nthawi yayitali and anapanga ma investments. And ma investments amenewo ndi amene akuwapangisa kuti tsiku la lero amve moyo kukoma. Ndiye kuli ine amene ndili founder wa Sycamore Consult and Sycamore Credit and Sycamore Wealth. So ndikakhaso ndikuperekaso ma tips amene ineyo ndinaonera. And my journey is a journey kuti I look at how one can use employment and take employment as a place where you learn how to operate a business. And how you can transition from employment into a business. Ndikungopeza kuti zateka smoothly without magapu chifukwa chokuti unali ndi nthawi yokhala dedicated nthawi imene umagwira ntchito ija. Ndikumayigwira ntchito ija ngati kampani yako. Ndikutenga nzeru zomwezo ndikuzipitisa kuti ku business. So I will also be talking about artificial intelligence. How you can use artificial intelligence today in order to create wealth on your journey. There is also Prophet Bushiri. Prophet Bushiri is very known as a prophet, za challenge. Koma chimene ine chinandipatsa chidwi mwayi waja ndi zinthu ziwiri. Choyamba ndinamverapo akulankhula koma talk imene amakamba inali yokukhudzana ndi entrepreneurship business. Ndiye ndinaona kuti ali ndi nzeru zokuti munthu utati wazimvetsera ukhoza kugwisa ntchito iwe moyo wako ndikusintha. Komanso sindinapiteko koma ndinamva kuti akumanga city. Goshen City. Ndiye ine naona kuti ifeyo ngati anthu tikakhala kuti tufuna kumanga timakhala tukuganiza kuti tufuna timange nyumba kapena tufuna timange grocery pena pake kaya ndi shopping mall ina yake koma anzathu ati akumanga city. Ndiye naona ngati kuti ndi chinthu cha nzeru kuti amene wawa atiuze kuti kodi even ndikuganiza komwe kumayambira pati kuti uyambe kuganiza zomanga city momwe unguganiza zomanga chinyumba chachikulu olokulowa kale muntandiremo kuti ndingomanga ijeni nsika wanga pamene exactly koma kuti akumanga city ndiye what is the city a city yatsopano and kumene akayimanga kukuti kulibe city chifukwa city yomwe akanati ayimanga just outside Blantyre tikanati nanga si zinthu zayandikana koma kupita kutchire uko. So it's important to learn from those people kuti timve kuti kodi nzeru zimene zimayenda bwanji and apanga bwanji. So the speakers ameti nawo ndi amenewo. There might be one more speaker coming from Zambia koma I will not mention the speaker chifukwa choti
anayasanamalize my arrangements tinali sanamalize komano tikakhaso ndi mwayi wokuti anthu ena amene akhala kupanga attend wealth creation conference azapekere umboni ya amene wealth creation conference yathandizira. Chabwino nde kukuoneka kuti kukakhala munthu ndithu koma anthu osewa akubwera kumeneku pa nthawi yomwenso kunoku ku Malawi tili ndi mavuto amene takamba waja. Yes. Practical lessons amene akubwera in as far as setting up a business, having it set up, thriving and being resilient in an economy like Malawi. Zimenezo simukukamba kuti tingatani ngati makampani kuti titumphuke tilembe ntchito anthuwo apazenso msonkho upite kuboma. It's a vicious cycle. So kumene tikupita kweti ndikokuti tikufuna tikapatse anthu maphunziro okuti akathandize kuti akapeze nzeruzo zoti akathe kupanga zinthu zoti azitukule apite patsogolo. So I will go back to the book and mention kuti pali chapter 7 imene ndimakamba za ma investments. Koma do you know the first investment imene ndinayilemba mu buku limene lili ndiya kuti the most important and the biggest investment that you can make is investing in yourself, investing in your skills, investing in your knowledge, because knowledge is power. Nditanthauzira ndakuti it's kuti ku Malawi 2063 kuja ndi human capital imeneyo. Exactly. Ndeno chofunikira chifukwa kusadziwa, you know pali mawu aja nchichiwa timati kusadziwa ndi chani? Ndikufa komwe. So if you don't know kuti kodi ndikakhala ndi ndalama ndizipange handle bwanji, you always wonder kuti ulibe ndalama. And yet munthu amene ali ndi knowledge kuti ndalama imene ndi nayo ndipange handle bwanji asapeza kuti wapita patsogolo chifukwa choti walandira knowledge. So ineyo in terms of ma companies ndi environment yathu imene lili ine ndakhapo ndi opportunity yokhala maboard amakampani osiyanasiyana. And chimene ndinaona ndichokuti palibe kampani imene makhala kuti chilichonse chili perfect. Pamakhala kuti pali pena pake minga ndithu yokuti akonze. Ndiye ineyo all I can say ndiyokuti what is important to do is to understand your environment and understand kuti how do we survive in this environment with the current challenges that we have and take action to address problems. Entrepreneurship is about solving problems. Kuyendesa kampani ndi chimodzimodzi, you have to be a problem solver because there will always be a problem. So the question that I would leave for my companies ndiyokuti when you sit down, what is your vision as a company? Mukufuna mupite kuti, mufuna mukafike pati. And now as you're going there, you're going to find kuti palivuto ili. How do you solve? How do you solve an issue of corruption, for instance? Because we are operating in an environment and hawesetsa kupanga honest living and then somebody else is throwing in a pint of corruption in the system. Yes. So what I can say ndiyokuti what we need to do is to know where you're going and to know your values and to know what is it that you can do and you cannot do. And to know kuti this I cannot do, this I will do. And to have systems in your organization that are going to put checks and balances so that you should be able to achieve your objective in the values that you have put as an organization. You've spoken a lot about wealth creation. Tipange chuma. Koma kupanga chuma ndi china, ukazipezanso chuma chija kuchipanganso manage so nkhani ina. Yes. Ife ya Malawi tili nkuthekera pomwe tikupita kumapeto kwa kucheza kwathu pa nthawi ino. Ndipo ngati tilibe kuthekerako anthu ndambiri kuno 22 million tichite motani pofuna kuonetsetsa kuti kodi chumacho ndithu tachipanga koma tili nachobe pachama titu chuma ndi mchira wakhoso. Yes. Atisuja dopululuka. Umapululuka. Yes. Yeah. So I think ineyo kumbali ya chumacho chimene ndingayankhule ndiyokuti wina aliyense amene analandirapo ndalama amene yoyo anapezako chuma. Koma funso ndilokuti ndalama imene anayipezayo anayipanga 10 into something that will be long lasting, because tikati chuma cheni ndekuti chinthu chija chilipo komanso chikukula. So tikamapanga maphunziro athu timaphunzitsa za the difference between income, wealth and cash flow. Zinthu zitatu zofunikira kwambiri pa moyo wa munthu. Income, wealth and cash flow. You need to income ndi wealth ndizosiyana? Ndizosiyana.
tibwere usukulu. Ndizosiyana. Income Wealth and and cash cash flow. flow. Ndi Okay. zinthu zosiyana. So now munthu kuti moyo wako upange balance. Umafunika kuti udziwe kuti kodi when I earn my income, how do I make sure I have cash flow? And how do I make sure that I have turned my income into wealth? So my formula amene amakhala pamene popo ndi amene atatithandize. So ine what I would say ndifunso limene mwafunso kuti ambiri timakanika kuti chuma chija tichisunge. Vuto lalikulu limakhala la kusadziwa. Andi kusadziwako sikuti anthu ndolakwa. Komano ambiri amene tinapita ku school zimene tinaphunzira sizinali zoti asanatiphunzitse. So vuto lake ndio kuti sitinaphunzira kuti chuma chija tikachipeza tipangije. Ku skulu kujato anatiphunzira kuti pitani ku ntchito mukalandire ndalama. Anatisiya pamene paja. But they never taught us how we can turn that money into wealth. That's why ife tikubwera kusapereka maphunziro apewo. Komanso too, ngakhale kwa munthu wokuti unaphunzira umafuna advice. That's why timakhala ndi ma services amene timanya ngati under Sycamore Wealth, where now we are providing advice, where we sit down to say kuti iweyo kuti ndalama zako tikakusira kuti zikhale nazo m'manja mwako uzisokoneza. Zili zako zomwe. Komano, why don't we sit down and manage your wealth? Why can't we sit down and structure? Because we need to structure an investment portfolio that allows you to grow, that allows you to have your life today, ma obligations anu mwapange, makashwa na karibu bwino, koma at the same time your wealth is also growing and you are preserving your wealth. So all that you get it through advice. Ndeno apapa tidziwe kuti tikaphunzire kuti ngakhale takhala ndi ndalama yochepa. Nzeru zimene tingalandire kwa munthu okuti akudziwa za mmene ndalama zimayendera zitithandiza kuti ndalama yathu ije ikakule kapena ikawonongeke ngati sitinapite. Kunja kuno kuli something called the rules of money. So tiyerekeze ngati bukhuli the rules of gravity. If I take this book and ndikangolisiya ligwa pansi silipita mwamba. Ndalama so zili ndi malamulo ake. Ndalama zimafunika kuti iweyo ukayilandira ndalama ija uonesese kuti part of it waisunga ndi mbewu yokuti ikabale zinzake. Ndeno mistake imene mabwera ndiyo kuti anthu amapeza kuti adya chokuti ndalama yoti ayidye iwo ayidya ndi akatenganso ya mbewu ijanso ndi kuidyanso kodi chaka chammawa zikhala bwanji. So we need to understand the rules of money kuti if you are going to start keeping money and investing money, the results are sure you are going to become a billionaire one day. Finally, ndimafuna ndidziwe, if you had the chance and if you have a chance to advise, what key reforms would you do or implement kaya kwa munthu kaya kwa dziko to change the trajectory of our status? Tikukamba zoti anthu atatu mwana yali onse ndi osauka kuno ku Malawi. What would you implement to change the status quo? If I had the chance, one of the things that I would do is to introduce personal finance management in schools as education. Chifukwa maphunziro amene ajawo azapangitsa zinthu zambiri kuti zisinthe. The other thing that I would also encourage and would wish to implement is to encourage anthu amene agwira ntchito kwa zaka zingapo to manage their finances in such a way that ndalama zija azisunge as an investment that they should now use to take risks of setting up industries, setting up businesses that can solve my employment problems alipo pano. Because if we are going to employ people, I employ, you find that anthu ambiri apezeka kuti ali ndi ma opportunities okuti akutha kupeza ntchito chifukwa cha anthu ngati awawa. So as you can see, ndangoyankhula za personal. Ineyo ndimakonda kwambiri personal. Mampanikiza munthu kopya. Ineyo apo masindilimbana nawo apangezawo. Ineyo ndimafuna munthu because I feel like kuti if we can have everyone rich, Malawi is going to become a rich country. Okay. Yes. Inclusive wealthy and self-reliant. Inclusive wealth creation, yes. All right. Yes. Thank you so much. Tathokoza Madam Mwala. Tathokoza. Amene wandi Audrey Mwala. You wandi founder. Amene anakhazikitsa company ya Sycamore Consult komanso Sycamore Credit. Padiso ina yatsopano. Sycamore Wealth. Sycamore Wealth. Okay, chabwino. Yes. Kumalizanso Zodiac Exclusive pano pa Zodiac. Ndithokoze kuti munali pamenepo, ndithokozenso eni wake amalo ano Peak Gardens kuno ku area 44 mu mzinda wa Lilongwe. Dzina langa ndine Alex Banda.
pa nthawi inanso pomwe tidzabwere ndi zode exclusive mudzakhale pomwepo mwakoma nonse zikomo.